Rosanna Vicari ha ricevuto il premio della critica. Allora, Rosanna, tantissimi complimenti. Con quale poesia hai vinto? Allora, la poesia che ho vinto è Lu munnu malatu e parla appunto di questa situazione Covid che c'è per ora, scritta appunto l'anno scorso, quando è iniziato il virus, e l'ho mandata a questo concorso e ha vinto il premio della critica. Ascoltiamo la poesia. Lu munnu malatu. Havi ormai tanti misi ca persi lu sonnu e mancu la stanchizza ormai ci ponnu. Chiuju l'occhi pi circari di durmiri, ma li pinseri nun tardanu a viniri. Si grapinu scantati e ncumincianu a lacrimari e finisci ca lu me cori arrinescinu a turmintari, picchì la testa me pensa continuamenti a chiddu ca sta succidennu nta tuttu lu cuntinenti e a sta cavulu di nfizioni ca sta cuntaggiannu tutta la popolazioni. Lu virus partì di li cinisi e nuatri ca nni sintìamu cchiù precisi, casu nun ci fìcimu e nni sintìamu protetti, nenti sapennu ca ora addivintammu tutti nfetti. Pàssanu li jorna e li simani e nni raccumànnanu di lavari spissu li manu, di nèsciri sulu pi nicissità, di usari nguanti e mascherini 'n quantità. Finu a quannu lu ministru a la televisioni ancumincia a diri na pocu di restrizioni. Nun si pò pàrtiri e mancu viniri. Tutti li viaggia hannu a finiri. Ma la cosa cchiù essenziali è ca ognunu dintra havi a ristari. Matri chi cosi granni e chi spaventu! Pèrsimu la libertà nta un sulu mumentu. Nni stèttimu nchiusi dintra finu a quannu fineru li contaggi. Ma appena pòttimu nèsciri, ncuminciaru li viaggi. L'alberghi chini e li spiaggi affuddati. Nuddu pinsa cchiù a li misi dintra passati. Duranti l'estati tutti cosi nni scurdammu, nenti virus e mascherini e a la pazza gioia nni ittammu. Picca però durà sta cuntintizza e subitu arrivà l'amara nutizia. Lu Covid 'un ha mai finutu, perciò li ristrinzioni 'un hannu ancora finutu. Già ncuminciammu arrè cu li chiusuri, ma nna l'aria si senti già ciàvuru di malamuri. La virità ancora nun sapemmu e cu chiddu ca nni dìcinu nni stammu cunfunnennu. Di cu è la curpa ancora nun si sapi, o forsi cu la sapi la vucca so 'un la grapi. Sacciu sulu ca stu càvulu di nfizioni sta mittennu a tutti a dinucchiuni, sta spartennu 'n vivenza li famigli, patri e matri di li figli, sta criannu odiu e rancuri, ansia nna li cori e pauri. Fici chiùdiri li saracineschi a tanti cummircianti ca già di prima stintavanu a jiri avanti. Fici chiùdiri l'economia e povertà a tutti misi, regioni, città e puru paisi. Signuri mia, la società è in declinu e li cosi nun vannu pi nenti beninu. Crollaru ormai puru li valuri ca ereditammu comu tesuri. C'è nta lu munnu tanta diffidenza, addivintammu tinti, razzisti e 'un facemmu accoglienza. Na cosa sula nn'arresta di fari, cu tuttu lu cori lu Signuri priari, pi fari finiri sta granni pandemia, pi guariri lu munnu di sta brutta malatia. Grazie.